Presupuesto di un pais ta e ley di mas importante. Sin un presupuesto, e gobierno no por haci e gastonan cu ta necesario pa asina gobierno por brinda e servicio necesario na comunidad, pero tambe cumpli cu locual ta obligacionnan financiero. Den caso di gobierno di Aruba, nos tin cu pensa tambe ariba e debe cu tin cu wordo paga y pa esey ora nan mas claro e minister di Finansa mester ta autorisa pa Parlamento di Aruba pa por cumpli cu e pagonan necesario. Y tambe, hopi importante, inversion. Gobierno tambe ta duna di su parti, pa locual e parti di inversion, y p'esey ta importante pa e ora nan tin un presupuesto cu ta na ingles in place, pa asina ora nan e gobierno por traha cune. Realidad ta cu na e momentonan aki Aruba ta den un fase di transicion di gobernacion, pero gobernacion riba su mes ta continuacion. Y p'esey, nos ta mira cu e presupuesto di pais Aruba, conforme nos leynan, a wordo entrega ya caba dia 29 di augustus 2024 na Parlamento pa su tratamento. Si ta asina cu nan, cu na momentonan nan tin eleccion y p'esey e Parlamento a dicidi cu nan no ta trata e presupuesto ainda te ora cu bini un gobierno nobo. Nos tur ta consciente cu sigur den e dianan aki, mas y mas ta wordo papia di dje, e formacion ta tarda hopi. Y e tardansa ey ta trece ora nan den peliger e continuacion cu mester tin sigur ariba locual ta e ley di mas importante di pais Aruba. P'esey ora nan, entre otro, CAFT tambe a manda un carta pa presidente di Parlamento, di cual el a urgi pa Parlamento por trata e presupuesto netamente pa asina ora nan e minister di Finansa por sigui paga, manera bisa cumpli cu necesidad financiero pa e debe y tambe pa e inversion. Y pa esaki ora, manera m'a indica, e presupuesto ta entrega na tempo, di aña pasa na Parlamento, Parlamento a indica cu no ta trata di biaha. Y p'esey ora nan gobierno di su banda no a sigui cu contestacion di e preguntanan cu a bini ya na momentonan caba for di Parlamento. Na momento ora nan cu a bini carta aki di CFT, claramente nos a sigui cu contestacion di e preguntanan, nan ta casi 800 preguntanan ta a contesta esaki y Parlamento di Aruba a ricibi e contestanan ey nan.